Bwsai ni ukulongo bike kai bahai ma tongkha. Hello guys, lamsogo nongno ani vlog o, hinkhe ang rail station o sokphaijak tabuk. Iko. Ang direct oro phai si ang ani vlog no cheng phaisio. Tamoni hwnmale nok rokni simi khailiya ta. Chwng bike bai se phaio hinkhe direct no oro phai no ani vlog no cheng phaikha hinkhe, tini chwng oro phaima karon hinkhe ani bwsaini boni kaisa video shoot khaijaknai tongo do somoini, 15 August ni bagwi hani bagwi, chwng o jaga simi no khwlai lai sinai hi tei kaisa jaga location rok nailai liya. Chwng rail station o simi no pai rw sinai somoi rokni somoini no ba hiya. Hinkhe nokbo nai tongdi ani vlog no hinkhe first to last nailai di ta. Hinkhe oro naidi yang watwi phainai tongo nokha kosom chwng pailang kho. Haikhe no chwng phainai de phaiya de thanglainai de khlailainai de khlaiya de hi wansuk lai di wansuk lai nokha rok nailai mang nailai mang no aswk wngkha. Time kaui thangkha, hinkhe tabuk wngkha baji tongo, 10:30 baji tongo. Hinkhe daiti daiti video rok khlai laiwi chwng thanglai sinai, nokha se kosom wngwi phaiha. Yang video cholwi tongo, hi konani yang rail bo phai tongo. Oma, yang rail phai tongo, hi konani. Oh my. Ang phaijak kwdwkma rail station o. Kwdwkma bosoni pore tini se phaio. Omo nosto. Kaisa hwnkhe thangkha ta. Tini bo ang phaiya hinwi tongo. Abo se eko light rok ronai kwrwi hima phailaha. Hello. Norok je video nugwi tongnai rok, norok description link o thangwi nuk manai. Norok aro thangwi nailai di. Ang rwng rwngya phano tamoni naijakmani. Norok obo comment rogo kono ano obo mano ta rwlai di. Roya ka borok bo. Naile yang pathor kahama kahama se kiting kiting khe kaha kaha. Omo bai si dehar somo huha hinkhe dehar sa somo kaknai kuphur wngpainai. Kaisa se tola ang sima thangnai na somo huani. Bike chalokjak kwdwkmani bagwi chalokma muchungma hai wngwi tongkha oro jaga kuarma khe nugwi oro ya ta ayang digi ayang ma do jaga kotorma kuarma kaham khe nugwi chalokma muchuk paiha haini bagwi thangkha swkang chalok nainai hinwi tongmani kisa. Nokno kaisa buphang phunukgrano, bwthai phunukgrano. Obo twma bo ang tabuk se first time nukho. Sini hai kisa sabai do comment khaiwi. Kisa wngkha hai kamranga bwthai system. Kamranga bwthai se hin tongo ang le. Bosi bosingya. Inale. Watwi phai rolo sei sei khe aswk kiri tongmani. Phila sak pai ha. Noba simani. Nale omna Nirmohol hai wngjakmani, Nirmohol bai pura same same. Nale yang buphang kharsu khe thwi paijalo ho. Tungmani thwi hana ko. Paka rok oro rokni pis rokni hit kaui ma thwi chala hana kharsu khe thwi amo soya twtwi. Bwsai ni ukulongo bike kai bahai ma tongkha. Oi, ang thangna saya, ang thangna saya. Lama se naidi. Lama se naidi hwnkhe o motam hai. O ma tam ka ang hai ang khaya. Bazaro hapnai nya ble. Ha, nwng oro mui rok pai diba? Mui pai de thangra na. Mui de swkang paina. Himdi ako mui paina hingke. Gorom sikam oro jor pani pani mata. Mui pailai grana. Jam, jam, tama mui rok no sna sna. Bairok, bairok jam. Aiya, asa musu ya, a thok jaya. Hindi, aiya, hindi. Aiya. Aiya, si. Sokpaikha chwng nogo. Cake order rok bailai hwnkhe direct si chwng phaisio nogo. Tei mungsa najaknai rok bo kwrwi kha hwnkhe ba nalaiya. Bupha mano rok tong hwnkhe le aswk khoros bo khaisio tini. Mane tong bai kho hi naliya tamwi kwthwng rok. Hwnkhe ama sorok bo khanani pore hwnkhe phainai ha. Hwnkhe borok phai phuru bo hai to phaijak phio na hwnkhe hai kwbangma wngnai ha hinwi nalaiya. Hapheno nang phunuk rok sinai tamo tamo nakha. Phantok, tomato, omo hinkhe thaicherem. Slice kaisa naha, kutung, pura kutung kutung. Chwng cake order rwmani jaga o mangno nantio wngkhorok paio, hinkhe oro hinkhe haino kutung kutung ma o tha. Hinkhe le sosa kainwi bengraso, hinkhe omo tok bahan kisa nalaimani aswkno. Mai muya kho. Mui hinkhe le songwi rwla ha. Mui mo ha. Ordek si song song. Hinkhe tei ordek no hinkhe le narwk rw ha kisa. Momo khai chama bagwi momo khlai chajaya dwgla ha hinkhe ba. Twi rok tukumaya kho ang. Hai. Wngkha mai misi songwi ma tong ha hinkhe ba lengla la ha hinkhe sa tong hai mai misi ma songla ha hinkhe ba twi rok tukumaya kho. Mui hinkhe tongo mui kwchang hai pasi ani chwla thokjak liya hinkhe ba cha liya ta. Hinkhe songrodi songrodi hinwi tong khe ba songwi tong ha hinkhe ba twi tukumaya kha. Phungni mui kwchang hinkhe beleno wngkha miya, wngkha miya, thaipung bwchwlwi, alu hinkhe tei muitu bubar khe kudogwi romani. Bwswk bo bono su thokjaya pho, hinkhe soyabin moso kaisa khlaijak tongo, soyabin moso tongkho kisa aswkno. Hinkhe tak mai rok mo hai hinkhe mai rok chalaiwi akogwi twi rok ma tongonai, hinkhe ani vlog no ono pairwsinai. Tata bye bye jotono, next vlog o haino hai malai lai phinai.